Jedyne co tej kobiecie wyszło w życiu to pierogi ludzkie. No. Babcia! Babcia! No, pa, mamusiu. No, mamo. Liki w pokoju. Rel, matka nie kupiła tej książki, ale babcia zachowała się jak totalny kozak. Dlaczego? Bo kupiła tą książkę. Już poczekaj. Czego chcesz? Angelika, mogę być u ciebie? Nie, bo teraz gadam przez telefon, widzisz sam. Czego chcesz? Mama chce sprzedać swoją książkę na Vintage, na Vinted. Chce sprzedać swoją książkę, tą co babcia kupiła tobie dzisiaj. O! Ty nie masz prawa, mamo, sprzedawać mojej książki, to jest moja książka od babci. A kto ci powiedział? Plan powiedział, że chcesz moją książkę Julii Żugaj sprzedać na Vinted, a ja się nie zgadzam. A w ogóle co to babcia, pytaliście ją o to o zgodę?